Le jour des funérailles, je vis Marion se lever d'un bond. Son visage pâle comme un linceul. Et pointer un doigt tremblant vers le cercueil. Caroline. Ta fille n'est pas morte en héroïne. Cria-t-elle. Sa voix brisant le silence sacré de l'église comme un verre qui se fracasse. Mon cœur s'arrêta net. Et le monde autour de moi se dissolut en un tourbillon de douleur et de trahison. Je m'appelle Caroline. Et jusqu'à ce jour fatidique, ma vie avait été un fragile équilibre entre amour et secrets enfouis. J'avais 45 ans. Une femme d'origine espagnole installée à Paris depuis 2 décennies. Où j'enseignais la littérature à l'université. Ma peau olivâtre et mes cheveux noirs ondulés trahissaient mes racines andalouses. Ce feu intérieur que je contenais avec peine sous une apparence de calme français. Marion, ma compagne depuis 15 ans, était tout le contraire, blonde, aux yeux bleus perçants, native de Bretagne, avec cette force tranquille des côtes atlantiques. Nous nous étions rencontrés lors d'un colloque sur la poésie féminine. Et notre amour avait éclaté comme un orage d'été passionné. Imprévisible. Teinté de cette dramaturgie que j'apportais de mon héritage espagnol. Notre vie commune était un havre de paix dans le tumulte de la capitale. Nous habitions un appartement haussmannien dans le Marais. Entouré de livres, de tableaux abstraits et de souvenirs de voyage. Mais au cœur de tout cela se tenait Sophie. Ma fille unique. Née d'un mariage bref et malheureux avec un homme que j'avais épousé par convention familiale. Avant de comprendre ma véritable identité. Sophie avait 22 ans quand elle disparut. Et je l'avais élevée seule jusqu'à ce que Marion entre dans nos vies. Elle était devenue comme une seconde mère pour elle. Et notre trio formait une famille atypique. Mais unie par un amour profond. La nouvelle de la mort de Sophie m'avait terrassée. On m'avait dit qu'elle avait péri en héroïne lors d'une mission humanitaire en Afrique, sauvant des enfants d'un village en flammes. Les médias en avaient parlé, jeune Française meurt en sauvant des vies au Mali. J'étais fière au milieu de mon chagrin, imaginant son courage comme un legs de mon sang espagnol, ce sens du sacrifice hérité de mes ancêtres. Mais ce jour-là, aux funérailles dans la cathédrale Saint-Eustache, entourée de amis, de collègues et de familles venues d'Espagne, Marion brisa tout. Après son cri, un murmure horrifié parcourut l'assemblée. Je la fixai, incrédule, mes mains agrippant le banc comme si le sol se dérobait. « Qu'est-ce que tu dis » murmurai-je. La voix rauque. Marion, les larmes coulant sur ses joues, s'approcha de moi. Sophie n'est pas morte là-bas. Caroline. Elle est vivante. Mais elle a fui à cause de nous. À cause de moi. Les mots s'enfoncèrent en moi comme des poignards. Vivante ? Ma fille, que je pleurais depuis des mois, était en vie. Et Marion le savait ? Je me souviens de la confusion qui m'envahit. Les funérailles se transformèrent en chaos. Ma sœur, venue de Séville, se leva pour protester. Son tempérament andalou explosant en accusations. C'est une folie. Comment oses-tu profaner ce moment, hurla-t-elle. Mais Marion, inébranlable, continua, j'ai aidé Sophie à simuler sa mort. Elle ne supportait plus les mensonges, les secrets qui l'étouffaient. Je sentis une rage sourde monter en moi. Comment avait-elle pu me cacher cela ? Notre amour, que je croyais indéfectible, se fissurait sous mes yeux. Flashback, tout avait commencé 2 ans plus tôt. Sophie.
étudiante en médecine, avait commencé à changer. Elle rentrait tard, évitait nos regards, et ses yeux, si semblables aux miens, trahissaient une tourmente intérieure. Un soir, lors d'un dîner familial, elle avait explosé. Maman. Marion. Je suis lesbienne. Comme vous. Mais je ne veux pas vivre dans l'ombre comme vous l'avez fait pendant des années. Ces mots m'avaient blessée. Nous n'avions pas vécu dans l'ombre, nous avions protégé notre intimité dans une société encore parfois hostile. Mais Sophie voyait cela comme de la lâcheté. Marion avait tenté de la calmer. Mais j'avais réagi avec dureté. Influencée par mon éducation catholique espagnole. Même si je l'avais reniée. Tu es trop jeune pour savoir, Sophie. Ne précipite pas les choses. Elle avait claqué la porte. Et depuis, nos relations s'étaient tendues. Marion, plus compréhensive, passait des heures à lui parler en secret. Je n'avais pas vu venir la tempête. Des mois plus tard, Sophie annonça son départ pour l'Afrique. Je vais aider les gens. Maman. Peut-être que là-bas, je trouverai ma place. Je l'avais encouragée, fière de son altruisme. Puis vint l'appel fatidique, un accident. Son corps identifié parmi les victimes. J'avais sombré dans le deuil. Marion à mes côtés, me soutenant dans ma douleur. Ou du moins, c'est ce que je croyais. À présent, dans l'église, Marion révélait tout. Sophie avait orchestré sa disparition avec l'aide de Marion, qui avait des contacts dans l'humanitaire. Elles avaient fabriqué des preuves pour que je croie à sa mort héroïque, espérant que cela m'aiderait à accepter son départ. Elle voulait recommencer une vie libre, sans les chaînes de notre hypocrisie, expliqua Marion, la voix brisée. Hypocrisie? Était-ce ainsi qu'elle me voyait? La fureur m'envahit. Je me levai, les jambes tremblantes, et giflai Marion devant tous. Traîtresse! Tu m'as laissé souffrir pour rien. L'assemblée retint son souffle. Ma famille espagnole, avec son sens du drame, commença à murmurer des prières et des malédictions. Mais au fond de moi, sous la rage, germait un doute, avais-je poussé ma fille à cela par mon intransigeance? Les heures suivantes furent un tourbillon. Nous sortîmes de l'église sous les regards choqués. Dans la rue, sous la pluie parisienne, je confrontai Marion. Pourquoi m'as-tu menti? Elle pleura, parce que Sophie me l'a fait jurer. Elle t'aime. Mais elle avait peur de ta réaction. Et moi? Je l'aime comme ma propre fille. Je ne pouvais pas la trahir. Ces mots me transpercèrent. Notre amour, si passionné, était entaché de ce secret. Était-ce de la trahison ou de la protection? Ce soir-là, seul dans notre appartement, je revis les souvenirs. Les rires partagés, les disputes, les moments d'intimité où Marion et moi nous aimions en silence, loin des jugements. Mais Sophie avait raison, nous vivions dans une semi-clarté, craignant le regard des autres. Mon héritage espagnol, avec sa passion flamboyante, m'avait rendu fière, mais aussi rigide. Le lendemain, Marion rentra, les yeux rougis. Caroline, parlons.
Nous nous assîmes face à face. Comme deux étrangères. Elle raconta tout, les appels secrets de Sophie. Sa vie nouvelle en Espagne. Chez des cousins éloignés. Où elle vivait ouvertement son identité. Elle veut te voir? Mais seulement si tu acceptes qui elle est. Mon cœur se serra. Accepter? J'avais toujours aimé Sophie. Mais ma peur l'avait aveuglée. Les jours suivants furent une introspection douloureuse. Je marchais le long de la Seine, repensant à ma propre coming out. Tardif et tourmenté. En Espagne, sous Franco, l'homosexualité était un tabou, en France. J'avais trouvé la liberté. Mais pas assez pour ma fille. La culpabilité me rongeait, avais-je reproduit les chaînes que j'avais brisées? Enfin. Je décidai. Allons la voir, dis-je à Marion. Notre voyage en Espagne fut tendu, chargé d'émotions refoulées. À Séville, sous le soleil andalou, nous retrouvâmes Sophie. Elle avait changé, plus affirmée, avec une compagne à ses côtés. La réunion fut explosive, larmes, accusations, embrassades. Maman. Pourquoi as-tu nié qui j'étais? Demanda-t-elle. Je pleurais, par peur de te perdre. Mais je t'ai perdu quand même. Ce moment à Séville marqua le début d'une réconciliation fragile. Sophie, avec ses 23 ans maintenant, avait les traits de mon jeunesse, cheveux noirs, yeux vifs, mais une assurance que je n'avais jamais eue. Sa compagne, une jeune Espagnole nommée Lucia, nous observait avec méfiance, protégeant Sophie comme un bouclier. Marion, à mes côtés, gardait le silence, son rôle de médiatrice pesant sur elle. Nous nous installâmes dans un café ombragé, entouré du bruit des fontaines et des chants de flamenco lointains. L'air embaumait l'orange et la passion andalouse, rappelant mon enfance. Raconte-moi tout, dis-je à Sophie, la voix tremblante. Elle hésita, puis déversa son histoire comme un torrent. J'ai tout fait à Paris. Maman. Vous viviez votre amour en cachette. Et quand je t'ai dit pour moi, tu as réagi comme grand-mère l'aurait fait. Grand-mère, ma mère, pieuse catholique de Grenade, qui m'avait renié quand j'avais quitté mon mari. Je baissai la tête, honteuse. Marion intervint doucement. Caroline n'a pas voulu te blesser. Elle t'aime plus que tout. Mais Sophie secoua la tête. Et toi? Marion? Tu m'as aidé? Mais tu as laissé maman souffrir. C'était cruel. Marion pâlit. Je l'ai fait pour toi. Pour que tu sois libre. La tension monta. Et je sentis la jalousie poindre. Marion avait choisi Sophie contre moi. De retour à l'hôtel, je confrontai Marion. Tu l'as préférée à moi? Elle soupira, s'asseyant sur le lit. Non. Caroline. J'ai essayé de protéger notre famille. Mais tes rigidités espagnoles nous ont tous blessés. Ces mots me frappèrent. Mon tempérament dramatique, hérité de ma culture, transformait chaque conflit en tragédie. Nous nous disputâmes jusqu'à l'aube, nos voix résonnant dans la nuit sévillane, mélange de cris et de pleurs. Le lendemain, une promenade dans les jardins de l'Alcazar apporta un peu de paix. Sophie nous rejoignit.
Et pour la première fois, nous parlâmes ouvertement. Je suis heureuse ici. Maman. Lucia et moi. Nous vivons sans peur. Je regardais Lucia, avec sa beauté méditerranéenne, et vis en elle l'amour que j'avais pour Marion. Une compréhension naquit, Sophie n'avait pas fui seulement moi. Mais un monde où l'amour comme le nôtre était encore un combat. Pourtant, des secrets subsistaient. Marion avoua qu'elle avait eu une liaison brève avec une collègue, des années plus tôt, et que Sophie l'avait découverte, l'utilisant comme prétexte pour son départ. Elle pensait que notre couple était une farce, murmura Marion. La révélation me transperça. Trahison sur trahison. Comment as-tu pu, criai-je, les larmes coulant. Marion pleura, c'était une erreur. Caroline. J'étais perdue. Comme toi autrefois. La rage m'envahit à nouveau. Je quittai l'hôtel, errant dans les rues étroites de Séville, où le flamenco pulsait comme mon cœur blessé. Était-ce la fin de notre amour? Mon héritage espagnol me poussait au drame, tout ou rien? Passion ou destruction? Mais au fond, je sentais l'humanité de Marion, ses faiblesses, comme les miennes. Sophie me retrouva près du Guadalquivir. Maman, ne la quitte pas. Elle t'aime. Et moi aussi. Ces mots me touchèrent. Nous nous embrassâmes. Et pour la première fois, je l'acceptai pleinement. Rentre avec nous, suppliai-je. Elle hésita, pas encore. J'ai besoin de temps. De retour à Paris, Marion et moi affrontâmes la réalité. Notre appartement semblait vide sans Sophie, mais chargé de nos ombres. Nous allâmes voir une thérapeute, une femme discrète du quartier latin, qui nous aida à dénouer les nœuds. Votre amour est fort, mais entaché de peur non dite, dit-elle. Marion admit sa faute, j'ai trahi ta confiance. Caroline. Mais c'était pour nous sauver. Je la regardai, et vis la femme que j'aimais. Imparfaite mais sincère. Les mois passèrent. Je repris mon enseignement, intégrant des thèmes LGBT dans mes cours, pour honorer Sophie. Marion, graphiste, créa une série d'œuvres sur l'identité féminine, inspirée de notre histoire. Notre relation se reconstruisait, brique par brique, avec plus d'honnêteté. Puis vint l'appel de Sophie, elle rentrait pour Noël. La joie m'envahit. Mais aussi l'appréhension. À l'aéroport Charles de Gaulle. Nous l'attendîmes. Marion serrant ma main. Quand elle apparut, avec Lucia à ses côtés, mon cœur bondit. Maman. Marion. Je suis de retour. Nous nous étreignîmes. Larmes et rires mêlés. Ce Noël fut magique. Notre appartement s'emplit de lumière, de chants et de conversations profondes. Sophie raconta ses aventures en Espagne, sa vie avec Lucia, et je l'écoutais sans juger. Marion et moi échangeâmes des regards complices, notre amour ravivé par l'épreuve. Pourtant, un nouveau conflit surgit. Lucia, avec son tempérament espagnol ardent, accusa Marion d'avoir manipulé Sophie. Tu as profité de sa vulnérabilité, cria-t-elle lors d'un dîner. Sophie défendit Marion.
Mais la soirée vira au drame. Je me sentis déchirée, protéger Marion ou soutenir ma fille. La discussion s'enflamma, rappelant les passions andalouses. Assez, hurlai-je enfin. Nous avons tous commis des erreurs. Mais l'amour nous unit. Les mots calmèrent les esprits. Lucia s'excusa. Et nous trinquâmes à une nouvelle ère. Au fil des jours, l'harmonie s'installa. Sophie et Lucia s'installèrent à Paris. Et notre famille s'agrandit. Mais des doutes persistaient, pouvais-je pardonner pleinement à Marion? Un soir, seule avec elle, je posai la question. Peux-tu me promettre plus de secrets? Elle me serra dans ses bras, jamais plus. Je t'aime, Caroline, avec toutes mes faiblesses. Notre baiser fut doux, chargé d'une tendresse renouvelée. L'année suivante apporta de nouveaux défis. Sophie, intégrée dans un hôpital parisien, brillait dans sa carrière, mais les cicatrices de son faux décès ressurgissaient. Lors d'une soirée entre amis, un collègue mentionna l'article sur sa « mort héroïque ». Elle blêmit et rentra en pleurs. Maman, comment effacer ce mensonge? Demanda-t-elle. Je la consolai. Mais intérieurement, je bouillonnais contre Marion. Marion, sentant la tension, proposa une retraite en Bretagne, chez sa famille. Pour nous reconnecter, dit-elle. J'acceptai, espérant guérir. Le voyage en train fut silencieux, chargé de non-dits. À Saint-Malo, les vagues déchaînées miroitaient mon tumulte intérieur. La maison familiale de Marion, une vieille bâtisse face à la mer, était un refuge. Sa mère, une veuve stoïque, nous accueillit chaleureusement, ignorant nos tourments. Mais lors d'une promenade sur les remparts, Marion avoua un autre secret, avant toi. J'ai eu une fille. Caroline. Elle est morte enfant. C'est pourquoi j'ai tant protégé Sophie. La révélation me stupéfia. Une fille? Pourquoi ne m'en avait-elle pas parlé? J'avais honte. Peur que tu me voies faible. Expliqua-t-elle. Les yeux perdus dans l'océan. Mon cœur se serra. Derrière sa force bretonne se cachait une douleur profonde. Je l'enlaçai, sentant notre lien se renforcer. Nous avons tous nos fantômes, murmurai-je. Sophie nous rejoignit pour le week-end, avec Lucia. La réunion fut joyeuse au début, mais un dîner familial vira au conflit. La mère de Marion, conservatrice, questionna notre mode de vie. Deux femmes ensemble. Et maintenant Sophie aussi. C'est contre nature. Sophie explosa, c'est l'amour. Grand-mère. Lucia ajouta du feu. Et la soirée dégénéra en cris. Je défendis notre famille. Mon tempérament espagnol prenant le dessus. L'amour n'a pas de genre, hurlai-je. Marion calma les esprits. Mais le mal était fait. Sur la plage. Plus tard. Sophie me confia, parfois. Je regrette d'être revenue. Ces mots me brisèrent. De retour à Paris. La crise culmina. Marion et moi nous disputâmes violemment. Tes secrets nous détruisent, accusai-je. Elle riposta, et ta rigidité? Tu as poussé Sophie à fuir. Nous dormîmes séparés,
le silence pesant comme un deuil. Le lendemain, une lettre arriva, de ma famille espagnole, condamnant notre mode de vie pervers. Ils avaient appris pour la fausse mort de Sophie et nous reniaient. La douleur fut intense, ravivant mes peurs d'enfance. Je pleurais dans les bras de Marion. Et paradoxalement, cela nous rapprocha. Sophie, apprenant cela, organisa une confrontation virtuelle. Tia, pourquoi nous jugez-vous? Demanda-t-elle à ma sœur. La réponse fut dure, par tradition. Mais Sophie, avec sa force nouvelle, argumenta avec passion, évoquant l'évolution de l'Espagne post-Franco. Lentement, un dialogue s'ouvrit. Au milieu de cela, une opportunité surgit, un festival LGBT à Paris invita Marion à exposer ses œuvres. Elle hésita, craignant l'exposition. Fais-le. L'encourageai-je. L'événement fut un succès. Et voir Marion briller raviva mon amour. Pourtant, un twist inattendu, Lucia confia à Sophie qu'elle voulait un enfant. Sophie, paniquée, vint me voir. Maman, suis-je prête? Après tout ça, nous parlâmes des heures, et je vis en elle mes propres doutes passés. Marion et moi décidâmes d'aider. Nous explorâmes l'adoption, confrontant nos peurs. Un soir, lors d'une balade aux Tuileries, Marion me demanda, « Veux-tu officialiser notre union ?» Mon cœur bondit. Oui. 1000 fois oui. La préparation du mariage fut un tourbillon émotionnel. Sophie fut notre témoin. Lucia notre organisatrice. Mais un appel anonyme menaça, un ancien ami de mon ex-mari, homophobe, jurait de tout révéler publiquement. La peur nous envahit. Nous affrontâmes cela ensemble. Sophie traqua l'appelant, et avec l'aide d'un avocat, nous le neutralisâmes. L'incident renforça notre unité. Le jour du mariage, dans une mairie parisienne, entourés d'amis, nous échangeâmes nos vœux. Caroline, tu es mon feu espagnol, ma passion éternelle, dit Marion. Je répondis, et toi? Mon océan calme, ma force. Sophie pleura de joie. Mais le bonheur fut bref. Une semaine plus tard, Sophie annonça sa grossesse via insémination. La nouvelle nous combla, mais raviva des tensions. Qui serait la grand-mère principale? Marion et moi rîmes de nos jalousies puériles. Au fil des mois, la grossesse de Sophie apporta de la lumière. Nous l'accompagnâmes aux échographies, sentant la vie renaître. Pourtant, des doutes sur notre passé ressurgissaient. Une nuit, Marion avoua, « J'ai peur que nos erreurs hantent l'enfant. » Je la rassurai, nous avons appris. C'est notre rédemption. L'accouchement de Sophie fut un moment de pure dramaturgie. À l'hôpital Cochin, sous les lumières crues, elle donna naissance à une petite fille, Elena. Hommage à mes racines espagnoles. Tenant le bébé dans mes bras, je sentis les larmes couler, un mélange de joie et de regret pour le temps perdu. Marion, à mes côtés, murmura, « Elle est parfaite. Comme sa mère. » Sophie, épuisée mais radieuse, nous sourit. Lucia, les yeux brillants,
complétait le tableau. Notre famille, autrefois brisée, se reformait autour de cette nouvelle vie. Pourtant, les ombres persistaient. Elena grandit. Et avec elle, des questions sur notre histoire. À 3 ans, elle demanda « Pourquoi de mamie ?» Nous expliquâmes avec simplicité. Mais intérieurement, je craignais les jugements extérieurs. Un jour, un article parut, un journaliste avait déterré l'histoire de la « fausse mort » de Sophie. Les médias s'emparèrent de l'affaire, nous qualifiant de « famille dysfonctionnelle ». Les appels haineux affluèrent, ravivant mes peurs andalouses de scandale. Marion, stoïque, proposa « Affrontons-les publiquement ». Nous accordâmes une interview à un magazine LGBT, racontant notre vérité avec honnêteté. L'amour triomphe des erreurs, déclarai-je. La réponse fut mitigée, soutien de la communauté, critique des conservateurs. Mais cela nous libéra. Sophie, mère accomplie, excella dans son rôle. Elle et Lucia formaient un couple solide, inspirant. Pourtant, un conflit surgit quand Lucia voulut retourner en Espagne pour élever Elena près de sa famille. Sophie hésita, « Maman. Que faire ?» Je conseillai, « Suis ton cœur. Mais n'oublie pas tes racines. » La décision fut déchirante. Elles partirent pour Madrid, nous laissant à Paris. Le vide fut immense. Marion et moi voyageâmes souvent, mais la distance pesa. Lors d'une visite, à Madrid, sous le soleil implacable, un drame frappa. Elena tomba malade d'une fièvre mystérieuse. Sophie paniqua, nous appelant en larmes. Nous volâmes à son chevet. À l'hôpital, attendant les résultats, les vieux ressentiments refirent surface. Si tu n'avais pas fui. Rien de tout ça. Murmurai-je à Sophie. Elle riposta, et si tu m'avais accepté plus tôt? Marion intervint, assez. Elena a besoin de nous unis. La nuit fut longue, chargée d'émotions. Heureusement, ce n'était qu'une infection bénigne. Mais l'épisode nous rappela notre fragilité. De retour à Paris, Marion et moi réfléchîmes à notre avenir. Peut-être déménager en Espagne, suggéra-t-elle. L'idée m'attira, renouer avec mes origines, près de Sophie. Nous vendîmes l'appartement et nous installâmes à Barcelone, ville vibrante et tolérante. La transition fut exaltante. Notre nouvelle vie, entourée de la Méditerranée, raviva notre passion. Nous marchions sur la Rambla, main dans la main, sans peur. Elena grandit bilingue, apprenant le français et l'espagnol, symbole de notre union. Pourtant, un ultime secret émergea. Marion confia, j'ai correspondu avec Sophie pendant sa disparition. Mais j'ai omis des détails. Elle avait tenté le suicide avant de fuir. La révélation me glaça. Suicide? Ma fille avait souffert à ce point? Je confrontai Sophie lors d'une visite. Pourquoi ne m'as-tu rien dit? Elle pleura, pour te protéger. Tu étais déjà si fragile. La compréhension vint, nous nous étions toutes protégées mutuellement. Au prix de la vérité. Ce pardon final scella notre lien. Nous organisâmes une fête familiale à Barcelone.
célébrant notre résilience. Flamenco. Vin. Rire l'essence de mon héritage. Marion et moi. Assises sous les étoiles. Nous remémorâmes notre parcours. Du chaos à la paix. Dis-je. Elle sourit, grâce à l'amour. Elena. Courant vers nous. Symbolisait l'espoir. Notre histoire, riche en drame et en humanité, nous avait transformés. Les années passèrent, tissant un tapis d'émotions nuancées. Elena devint une adolescente vive, curieuse de notre passé. Racontez-moi l'histoire de la fausse mort de maman, demanda-t-elle un soir, lors d'un dîner à Barcelone. Nous hésitâmes. Mais Sophie prit la parole, c'était une erreur née de la peur. Mais elle nous a rendues plus fortes. Marion et moi. Maintenant dans la soixantaine, vivions une retraite paisible. Mon enseignement s'était mué en écriture, un roman sur notre vie. Teinté de dramaturgie espagnole et de sensibilité française. Il fut publié. Acclamé pour son humanité. Provoquant débat sur l'identité LGBT. Pourtant, un dernier conflit surgit. La santé de Marion déclina, un cancer diagnostiqué tardivement. La nouvelle nous terrassa. Sophie revint avec Lucia et Elena, nous entourant. Tu vas guérir? Assurai-je à Marion. Mais au fond, je tremblais. Les traitements furent épuisants. Je veillais à son chevet, repensant à nos débuts passionnés. Souviens-toi de notre premier baiser? Sous la tour Eiffel. Murmurai-je. Elle souriait faiblement, ton feu m'a toujours réchauffé. Sophie. Rongée par la culpabilité. Avoua, si je n'avais pas fui. Peut-être. Marion la coupa, non. Tout arrive pour une raison. Vous m'avez donné une famille. La maladie progressa. Et les adieux approchèrent. Dans notre jardin andalou, entouré de fleurs, Marion me serra la main. Caroline, vis pour nous. Ces derniers mots, je t'aime. Elle partit paisiblement, laissant un vide abyssal. Le deuil fut profond, mais humain. Sophie et moi nous soutenîmes mutuellement, honorant Marion par des actes d'amour. Elena, inspirée, devint activiste LGBT, perpétuant notre legs. Des années plus tard, assise face à la mer, je repensais à tout. La trahison, les secrets, les réconciliations, tout avait forgé une tapisserie riche. Mon amour pour Marion perdurait, éternel. Sophie, venue me visiter, posa sa tête sur mon épaule. Maman, nous avons survécu. Oui. Avec des cicatrices, mais plus fortes. Notre histoire, dramatique et humaine, enseignait que l'amour, malgré les épreuves, triomphe. Et ainsi, dans le crépuscule espagnol, je trouvais la paix.